Taualuga o le Itūmālō Sāmoa. Ia le wale wale fio ai. Ai ngā kupu, ai ngā papama, ai ngā whaiwha. Ma malu lau lua usoga, kua au ma la kaua. Le vao fōki ma le ngai kumalo. Longa le fio i lau fionga i le kovanga. Lau fionga kongiola ma lau misiof. Ia lau leo al Itūmālō a Melika Sāmoa. Ma malu maulunga i le whalenga fulu. Le a fio ngō whamau pū. Pa ia maulunga lau a ala fio whakui. O kōle whaluula, le fio le Lāuga amkas, ia le kui mangua. Whakulau ak, ma malu maulunga i le fio i lau fionga i le maeskek, kupua konga ma lau msiof. Ma lo whalo longia, ma ko whakalofa. Ia lau whainganuenga ni kai o le saunginga, whioi o le kalalelei, mātou whatalofan. Wao mai ainga le kai se i mo moli mai songa sao. Ia lau rea wā sua sa mani e koa mo usole. Sua whal whau ma le pōlu. Whakei ma le mamalu i le ngolo kono. Whai lea masui o ainga le kai o wā le pui e ko whaa. Malu maulunga le lako lua sua sa ma. Ma le lo le ngai kumalo ainga le kai. Te i mo moli mai so ma ku sao. Na ma ku wo mai le lua furu lima kau sanga o le malo. Kai o le waudia le lima sfuru kau sanga. O le whawhiawhianga ainga le kai e pupua. Ma le ma kau whamkalanga usi le mai moa. E langa e pe o le emo le wila le osa. Mo se aka whakaikai lau kou mai mo mai. Malia e lau fionga ni mai eskeke kupu konga. Te koe whakepa sa boa ni menga kupu maa sa iringa malo. Longa saulo konga kau mwhai mai. Ngā fu mai ni mkamkangi. Pa ia ele o ainga le kai. Nga e ai le polonga o Sāmoa. Ma wai ma le mali e ko o kupu o Sāmoa. Kasi leo kupu o Sāmoa. O le akal ngā o le ae sila iai, mai pe ia o le ebol maka le oso, o le Siva kau. For the information of the non-Samoan speakers, please look carefully. What we are going to perform is a war between the Tongan, the war between the Tongan and Samoa. Struggling of the Samoans for their liberty, as we are now. As we are now. O sila, la causa momko. Aí ele cai. Alô, eu fui. Mausitonga, Tuiātaga, Tuiāpai, Nukunonu, Nukalopa, o le sera, o mai uma, tau mahama hamoa, kau ia pē, kau ia bate, pai.
Sāmoa! O lau e malo kou, e malo kau. O le au anu o ke le koe sau. A whai o ke koe sau. Ke le koe sau se au nuri kau. A le au sau le au nuri whanau. Alofa aku e hina hamoa. I love you so much. And see you later. Thank you. Sound!
ai. Sangi. Dada pina mai whawhiwhianga ma tūlanga wapena. Ia o te tūlanga lava nā ua o fwoi Sāmoa. I le tala lei e whapena fwoi le atungu o tōma. Ia le tō iei lava mōmo pēa i mālo i rua ia e nofo whērwhani. Ia pēo na iei le te mei. Ia fwoi pēo le tāke mōi mawina fwoi le whio mai fwoi o le mai estete o tōma mana masio. Ia e mōri mawina fwoi le limas whetau sanga mālo tūtō tasi o Sāmoa.
o lo e mola ma ko ka ko wa ya fa a ma se le fu le fioma le a ma ko lo ma lo fa lo ia ku isi vai ko si fia ai ngi kai na ko lo fa le ka le ku yo ko pe la fa ko ma ngi kai pe ko ma ngi kai ma la wa ma ko ma fu ku le tu ai fo ya ma la ma ku o ngi go ya val au fa lo ko ke fa lu pe ai ngi kai o la ku pe Ya, ne o mai ale Taualuga le aiga-i-le-tai le foi vai ngale fias. Well, that's the conclusion of the aiga-i-le-tai performing for this first day of celebration of the 50th anniversary of the independent state of Samoa. Ia o le whaitau atu, ia o le whaiunga fo'i lea o
o whaafiafianga whalenga no. Ioi. Ma pese whalenga no, Siva ma pese. Ia pe ona mai moa mai e re tātou atu no, le nei fo i vai o le aso. Ia lea la o no toi, ia le whaaloalonga fo ia le Amerika Sāmoa. Ia e tūsai fo i ma le whainonga ino le lima sifuru tausanga o le māloa tūtuatasi o tātou atu no. Polisi le vaenga mai tawina le telefo whailonga i olo tu ina tu au whawhiwhia. Ono le lava tā pena le nei wha moe tai fast food wafe tā la. Ia, e leo se tupe lai titi tupe reli tu. Ia.